Ɛn la̱rä Kuoth Nhial tɛth lɔaac, Kuoth muɔ̱ɔ̱n ca la̱rä jɛ tɛth lɔaac walɛ. Ciɛndɛ niɛn mi kan Kuoth jiök thank you. Min ci tuɔɔk kä Junub Sudan walɛ. Ɛ good news. Thank you Kuoth. Thank you Kuoth muɔ̱ɔ̱n in car Kuoth puɔ̱ɔ̱rä, thank you. Wut ɛ yɔal i̱ Bol Mel ɛmɛ. Mi cɛ lɛ tɛn kɛ wee ɛ ci Bol Mel woc. Thank you Kuoth. Thank you Kuoth muɔ̱ɔ̱n in car Bol Mel. Ci riɛm ti ŋuan ci kɛ woc piny dhɔra. Bol Mel bendu. Ci riɛm mi di̱i̱t cɛ rɔɔdɛ rep kä Junub. Bendu kuäärä Bol Mel kä Junub ci riɛm mi di̱i̱t cɛ pɛn. Thank you Kuoth. Kuoth muɔ̱ɔ̱n in car. Thank you. Ci lɔcdä yɛ tɛth Kuoth gulä te wanɔ. Lanɛ yɛ wä dɔ̱ŋ ci ti thi̱n. Kömɛn ci lia̱a̱n i̱ ku ŋɔ̱ŋ. Kɔn do̱r mɛ cɔal i̱ Junub ni ti. Lanɛ yɛ wä dɔ̱ŋ thilɛ ji̱ gulä ti thi̱n. Gul lɔ̱ŋ ni ji̱n nyin ku gul ben ni kɛn math. Thank you Kuoth. Ka piir mɛ mi ciɛ kam raar ŋäcnɛ mɛn yɛn thɔl ni ci duɔr i̱ ɣöt. Bi nyɔk kam raar. Kä mi ci ka piir mɛ woc thok bab mɛ. Ɛmɛn yɛn thɔl ni te rɛy ɣöt. Either bi ɛn näk rɛy kɔkä. Kiɛ bi wi̱cdɛ jakä bɛ pɛr raar bi dhɔl ben yath. Kiɛ bi dhɔl bä kɛ döl. Salva Kiir yɛn ɛ Bol Mel. Cia riɛm di̱i̱t cia woc piny kä Junub. Salva Kiir yɛn Bol Mel. Cia riɛm di̱i̱t cia woc piny kä Junub. Time will come. Ca rɔɔdɛ tok. This is the beginning. This is the beginning. Mi ŋot ɛ ci yɛn bi realize. Ɛ ɣöö Kuoth ɛn cak do̱r in da̱a̱n in cɔal i̱ do̱r i̱ car. I̱ ci Kuoth muɔ̱ɔ̱ndiɛn cɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ lia̱a̱. Jɛn tukdɛ nɛmɛ. Jɛn tukdɛ. Jɛn tukdɛ. Bol Mel. Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Bol Mel a yaŋɛ ni kapir. A cɛ nyɔk kɛ jek rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Junub. A caŋɛ ni kapir. Ɛ Bol Mel ciɛ jek rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Junub. Cɛ nɛk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ rim ti ŋuan cɛ kɛ woc piny. Thank you Kuoth. Ɛn bä raawä cä kuäär ɛn dɔ̱diɛn ɛn bi ben. A canɛ. Taliba. I'm waiting for second vice president. Taliba ciɛn bä raw ɛlɔ̱ŋ duuni ɣöö Kuoth jiök ni ji̱ ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö ci Bol Mel woc. Ɛ jɛn bä ben ciɛɛr kɛ yɛmɔ. Duŋni ɛn ɣöö I'm waiting. Liɛpɛ kuäär ɛn dɔ̱diɛn ɛn bi ben. Liɛpɛ kuäär ɛn dɔ̱ŋ bi ben. Ciɛn bi mention. Kɛ ɣöö guɛcdä mɛ guɛcä. Ciɛn bi lar wanɛ mɛ. Duuni ɣöö ciɛn bä raw. Duuni ɣöö ci Kuoth ci lɔcdɛ tɛth Kuoth muɔ̱ɔ̱n in car. Bol Mel, go home. Go, go, go. We hate you to death. We Junubin, we hate.